Tallinna Kalev üle tõstis meid nüüd vähemalt 9 õhtuks tabeliliidriks, et hea meel on sellele nädalavahetusele selliselt vastu minna. No kindlasti, et ikkagi kui sa saad olla mingil hetkel esimesel kohal, siis tuleb seda nautida, nii et ma usun, et meeskond nagu praegu tegi selline head tööd, on teinud selline head tööd üldse, et olla praegu selles faasis nagu selline tabelitipus ja loomulikult hea meel. Tänast mängu lahates ega siin väga palju üllatus ei olnud, et oli aja küsimus, millal me esimese ära lööme ja siis oli juba selge, et pigem lööme meie juurde, kui vastased saavad sisse. Jah, et seda küll, et me pallivaldamise suhtes oli okei, et me saime selle mängu enda kätte, me suutsime vastasajade segadusse, et neil on lihtne meid kinni panna kaitses, aga millega ma muidugi rahul poolt poolajal oli ikkagi see, et eesliin on piisalt näljane agressiivne, et seda see on poolajal rõhutud, et teine poolajal tuldi oluliselt agressiivselt peale ja vahest, kes ma panin sisse ka, ma andsin ikka kindel tõhusid, et te olete ründajad ja teie soov peab olema väravat lüü, et ma tahan näha, et nagu nii-öelda põhimõtteliselt valmis ennast ribadeks jooksma värava nimel, et muidu ei ole selle nagu mõtet. Selle faasiga ma pond rahul nagu alguses, aga jah, et mänguliselt ikkagi saime käima, leidsime päris palju neid käike, nagu, et rünnak oli agressiivne, oli palju pealelööke, nii et sellega me rahule, aga loomulikult täiesti lubamatu on ikkagi see tagavära, mida oleks tahtnud olla. Nagu. Et keskel peab paigas olema, ei tohi seda ära lennata, et nad peavad teadma, kunas võib ära tõusta, et palju peab mängijaid olema seal. Selle hetkel nagu tehti ikkagi selles vead sisse ja kaotasime mängu sellise disipliini struktuuri ära. Ja kaitsesest tuligi juba siis nagu lohakuse pealt. No, muidugi natuke ise kaitsime rumalalt suluseisu ära, aga ikkagi me olime juba nagu terviklikult kaasetsest natuke väljas. Ega siin nüüd palju järgmise mänguni ei olegi, et juba teisipäeval sõidame uuesti Ida-Viruma poole ja vastaseks Narva Transk. Jaa, Narva tegelikult ütlemegi mängu analüüsides on näha, et ega Narva on kaitses ikkagi väga nagu tugev, et ka individuaalselt osatakse väga hästi mängida, et tajutakse, kuidas soone katta ja kunas minna pressingusse nagu meesmeest, et on ka aru saada, miks nüüd ütleme on nii vähe on kaotanud mänge, et kus mängitakse selles faasis nagu hästi ja kui seal ongi, et tagaojad nii-öelda korras ees mõne õnnestub ära lüüa, siis ongi võimalus saada suurtegast punkti, nii et meil kindlasti tuleb jälle üks tugev mäng. Aitäh sulle! Aitäh!